Al-Mukarram Dr. Akram Ridwan Fatullah Ali Al-Maki min Jami'ah Ummul Qura. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum di Jami'atina Ahmad Dahlan di Indonesia. Wa kadzalika aidan Dr. Ati, ahlan marhaban, ahlan wa sahlan bikum. Dan kepada Bapak Ibu sekalian serta seluruh mahasiswa kami ucapkan acara dengan tema perkembangan Islamic Studies di masa kini yang nantinya akan disampaikan oleh Dr. Akram Ridwan Fatullah Ali Al-Maki dari Jami'ah Ummul Qura Madinah. وقبل أن نفتح برنامجنا هذا اليوم حيا نبدأ بقراءة البسملة معا. بسم الله الرحمن الرحيم. ونأتي إلى الكلمة الأولى يعني من عميد كلية الدراسة الإسلامية من جامعة دهلان الدكتور Cek cek. المكرمون المحاضرون في كلية الدراسة الإسلامية أبناء الطلبة وبنات الطالبات وأيها الحاضرون رحمهم الله. الحمد لله أولا وبداية نشكر بهذه المناسبة على حضوركم في هذه الندوة التي أقامتها كلية الدراسة الإسلامية من جامعة أحمد دهلان. وثانيا رأينا فرصة بقدوم دكتور أكرم بإندونيسيا ولذلك قمنا بدعوته للحضور إلى هذه الكلية خصوصا لكلية الدراسة الإسلامية وفي هذه الندوة. وثالثا حملت هذه الندوة الموضوع القضايا المعاصرة في الدراسة الإسلامية النظرية والتطبيق هي الاستجابة على تطور الدراسة الإسلامية في مختلف أنحاء العالم. ولذلك من المهم للمحاضرين والطلاب والمشاركين في هذه الندوة تعزيز رؤيتهم وثقافتهم في دراسة الإسلامية. ورابعا فمن المعروف أن هذه الكلية كلية الدراسة الإسلامية هي أحد من أفضل الكليات في هذه الجامعة جامعة أحمد دهلان UAD. وUAD هي أحد من 171 جامعة في إندونيسيا تحت رعاية المنظمة أو جمعية محمدية في إندونيسيا. وفي هذه الكلية لديها 5 أقسام: قسم العربية وأدبها، قسم الحديث، قسم التربية الإسلامية، قسم البنوك الإسلامية، وقسم التربية الإسلامية درجة الماجستير. ويبلغ إجمالي عدد الطلاب في هذه الكلية أكثر من 3,000 طالب من مناطق المختلفة بإندونيسيا. ونتمنى في المستقبل إن شاء الله سوف نقوم تغير الطلاب أو we say student exchange Fitria بين الجامعين جامعة أحمد دهلان خصوصا لطلاب الكلية الدراسة الإسلامية في UAD مع طلاب جامعة من أم القرى إن شاء الله. آمين. وأخيرا نعمل أن تكون هذه الندوة تعزيزا
من خلال العلم في هذه الندوة من يا رب العالمين. وأخير الكلام أستغفركم أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tepuk tangan boleh. شكرا أستاذ عريف. ونأتي إلى البرنامج الرئيسي يعني محاضرة عامة التي سيلقيها دكتور أكرم رضوان فتح الله علي المكي من جامعة أم القرى، وسيساعد هذه الدعوة بترجمة من أستاذ يويو. وننتظر أستاذ يويو ممكن كيف أستاذ بشر أو ننتظر أستاذ مباشرة. كم ساعة؟ ساعة واحدة. تفضل أستاذ. تفضل بالجزء. السلام عليكم ورحمة الله. Alhamdulillah selesai. Insyaallah. Insyaallah. نسيت الأول ممكن تكرر يعني. Gimana ini? Baik.
alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah la haula wala quwwata illa billah. Tadi Dr. Akram ya seperti biasanya ya membuka khutbahnya dengan bertahmid bersalawat kepada Rasulullah SAW, dan bersyukur bisa bertemu dengan Bapak Ibu semuanya, dan insyaallah pada pagi hari ini kami menyampaikan salah satu tema yang tadi sudah disampaikan oleh Ustaz Arif ya dengan kita. Insyaallah akan menyampaikan mutu al-qadaya al-mu'asarah fil Islam an-nadhari wa tatbiq ya. Mungkin. Nah. سنقصر الترجمة حتى يعني نفهم طيب. الحضور. نعم. تقول المختصر. أقول هذه الكلمة ما شاء الله تعالى ستكون تحت ثلاثة محور أو عناصر. العنصر الأول هو الكلام على العنوان. Insyaallah Akram akan menyampaikan beberapa akan disampaikan. Yang pertama ما هي جوانب menyampaikan tentang pokok terkait dengan qadaya mu'asarah itu apa, kemudian perspektif mungkin maksud beliau, dan yang terakhir tadi wal wasatiyah pertama Dr. Akram berbicara tentang definisi qadaya. Jadi qadaya itu kan jamak dari kata qadiyah. Kalau dalam bahasa kita ya qadiyah itu mungkin bisa diterjemahkan terkait dengan masalah atau problem ya, problematika biasanya seperti itu. Dan mu'asarah itu dia masdar dari kata memiliki akar dari derivasi dari kata asr yang artinya itu kontemporer seperti itu. يعبر العلماء عن القضايا من النوازل الفقهية أو النوازل المعاصرة. Biasanya ini dikaitkan dengan problematika masalah fikih atau problematika kontemporer yang lainnya. وأحيانا يقولون القضايا المعاصرة. أحيانا يقولون القضايا المعاصرة ويعبرون بها عن المشاكل التي تحدث في هذا العصر والواقع التي تحدث ويحتاج فيها الناس إلى حل وهذا يحتاج إلى جمع العلماء المتخصصين حسب موضوع القضية. طيب. Qadaya mu'asarah itu juga biasanya memang diperuntukkan untuk kejadian-kejadian atau peristiwa-peristiwa fenomena yang terjadi di dunia Islam di era kontemporer ini. Ya, mungkin seperti kalau di era kita seperti problem yang terkait dengan Palestina dan sebagainya, tapi beliau menyampaikan hal itu. Silakan. وهذا يحتاج إلى نبوغ وإلى رقي في البحث العلمي. فكلما كان هناك علوم وحسن في البحث العلمي كان النظر إلى هذه القواعد الغريبة أفضل. Untuk mengkaji problematika kontemporer ini maka dibutuhkan berbagai macam perspektif, berbagai macam ilmu pengetahuan, sehingga bisa didapatkan pembahasan yang lebih baik lah ya Hasan. النظر في القضايا المعاصرة من الواجبات على الأمة. فالناس
سترجع إلى من؟ إذا لم يكن العلماء هم الذين يبحثون القضايا المعاصرة فإلى من سيرجعون؟ Jadi mengkaji masalah problematika kontemporer ini merupakan suatu hal yang wajib. Jadi terutama ini para ulama, jadi para dosen-dosen ini wajib untuk mengkajinya karena nanti menjadi rujukan bagi masyarakat. Kalau bukan para ulama, bukan para cendekiawan yang mengkaji, lalu masyarakat itu akan kembali kepada siapa? Mereka bertanya. لذلك كان لنادي أهل العلم بتشجيع على الاجتهاد العلمي سواء كان في الفقه أو في غيره حتى يكون هناك حل للمشكلات المعاصرة. Oleh karena itu para ahli ilmi, para cendekiawan, para ulama itu mereka juga mentasyi, berikan dorongan, motivasi supaya kita ini banyak mengkaji terkait masalah qadaya mu'asharah ini, problematika kontemporer ini, sehingga kita bisa memberikan solusi terhadap apa yang terjadi di sekitar kita ini. وهذا الاجتهاد حتى يوجد لابد أن يكون هناك مجتهد. هذا المجتهد له أدوات، له مهارات، له علوم يجب أن تكون لديه حتى يستطيع النظر في هذه القضايا. Nah, beliau menyebut ini usaha ini sebagai sebuah ijtihad, maka orang yang berusaha dengan ini bisa disebut sebagai mujtahid dan tentunya juga harus memiliki adawat, memiliki ilmu-ilmu, memiliki alat-alat pisau analisis yang digunakan untuk mengkaji, membahas problematika kontemporer tadi. ومن طرق إيجاد هؤلاء المجتهدين هو البحث العلمي لا سيما في الجامعات وهذا يحتاج منا إلى الرقي الدائم محاولة التطوير الدائم في البحث العلمي في الجامعات ومحاولة حل أي مشكلة تعترض إنشاء هؤلاء الباحثين الجادين الذين يبحثون في هذه القضايا ويفيدون بها الأمم. Dan sebetulnya membahas masalah problematika kontemporer ini peluangnya itu sangat banyak atau justru dibutuhkan sekali untuk orang-orang yang berada di perguruan tinggi. Karena saya kira para fasilitas yang dimiliki perguruan tinggi itu dia memadai lah untuk melakukan hal itu. النظر وهذا يعني سندخل به إلى الموضع الثاني وهي ما هي الجوانب التي ينبغي أن نراعيها في الدراسات الإسلامية. فعندكم ما شاء الله في الكلية 5 أو 4 أقسام فهذه كلها مهمة وغيرها أيضا يمكن أن يضاف على ذلك كلها لابد أن يراعى لا نخدم جانبا ونترك الجوانب الأخرى فكلها مهمة للأمة الإسلامية. Baik, kita masuk di bagian yang kedua, yaitu tentang jawanib al-qadaya mu'asharah itu. Jadi mungkin kita terjemahkan perspektif dari qadaya mu'asharah. Kemudian beliau menyampaikan ini masya Allah ya, alhamdulillah kita ini memiliki 5 program studi ya di kuliah fakultas kita. إذن لابد للباحثين أن يعالجوا القضايا التي تحتاج إليها الأمة وهذا يستدعي أن يكون هناك مسؤولون يعرفون قيمة هذا الأمر ضرورة هذا الأمر للسعي إلى علاجها. لا يكفي أن يعرف الطالب بل يلزم أن يعرف خطورة هذا الأمر وضرورة التطوير أيضا المسؤولون حتى يسعوا إلى هذا الأمر. Nah, kita sebagai para dosen, para pengkaji ini diharapkan juga bisa banyak mengkaji, membahas masalah qadaya mu'asharah ini sehingga bisa memunculkan berbagai macam solusi bagi masyarakat. لابد أيضا من النظر إلى جهود الآخرين في الجامعات والهيئات والمجامع العلمية في مختلف البلاد حتى تختصر الجهود. فهناك قضايا قد بحثت فيمكن أخذها إلى بلادكم حتى تستفيدوا بها ولا تضيعوا الأوقات التي قد بذلها غيركم. Kita juga seharusnya sebagai peneliti di Indonesia juga melihat apa yang dilakukan oleh lembaga lain baik dalam negeri maupun di luar negeri, apa yang telah mereka lakukan, pembahasan penelitian terhadap berbagai macam problematika kontemporer ini, apa yang sudah mereka lakukan, kemudian kita beristifadah
mengambil manfaat dari apa yang sudah mereka teliti, sehingga kita juga bisa mendapatkan banyak hal dari hal itu. فإذا كانت قضية مثلا قضية فقهية فهناك المجامع الفقهية مثلا مجمع العلوم الإسلامية التابع للأزهر. Sebagai contoh masalah problematika fikih kontemporer, kita bisa melihat lembaga Majma' al-Buhuts al-Islamiyah lil Azhar. Nah, jadi salah satu lembaga internasional mungkin juga perlu kita pelajari, kita kaji apa yang sudah mereka lakukan, bagaimana kajian-kajian yang mereka lakukan dan lain sebagainya. وهناك المجمع الفقهي الإسلامي التابع لروابط العالم الإسلامي في مكة. Kemudian ada juga Al-Majma' al-Fiqh al-Islami punya Ar-Rabithah al-Islami, itu salah satu tahta ri'ayat OIT, Organization Rabithul Alam Islami, itu bahasa Indonesianya itu Organisasi Kerjasama Islam, Organization of Islamic Cooperation. Sahih? Belum paham. Bilghah Indonesia, Organization of Islamic Cooperation. Baik. Ar-Rabithah al-Alam al-Islami di Makkah. نعم. مجمع الفقه الإسلامي في مختلف التخصصات. متخصصين في الفقه في الطب، وهكذا في كل التخصصات. المجامع الفقهية عموما في أي مكان تجمع مختلف المتخصصين في العلوم المختلفة. Nah tadi Majma' al-Buhuts al-Islami tadi yang di Mekah juga punya lembaga di Madinah juga. Mereka itu juga biasa melakukan kajian terhadap problem termasuk masalah ekonomi dan lain sebagainya. Ketika menghadirkan para ahli-ahli ekonomi dan para ahli-ahli هو بدون أي تفكير، لابد من الاستفادة وأن نرى هل هذا مناسب لبلادنا هنا أو لا. Nah, lembaga-lembaga kajian Islam itu tidak hanya di Mesir, tidak hanya di Arab Saudi ya, tapi juga ada Majma' Fiqih fil Hind, yakni di India, fil Amerika ada Majma' al-Fuqaha juga, di Eropa juga ada Majma' al-Fuqaha yang mereka juga banyak melakukan kajian-kajian masalah problematika Islam kontemporer. Tetapi ketika mereka memiliki produk kajian, kita jangan mengambil hua-hua, jadi tidak sekadar mengambil saja kemudian tanpa kemudian kita berpikir lagi. Tentu kita ambil, tapi kita juga mengambil secara kritis ya, mana yang relevan untuk kita yang kita ambil, yang tidak relevan tentu ya kita tidak ambil. وهذا يحتاج منا إلى وجود مجتهدين في هذا البلد الكريم حتى يعرفوا هل هذه القضايا قد تم حلها بما هو مناسب إلى هذه البلاد أو لا. فقد تكون القضية مشابهة ليس هي فلا بد من معرفة هل هذه الفتوى نفسها تناسب هذا البلد أو لا، وهذا يحتاج إلى معرفة الفتوى الأصل والحال الموجود في هذا البلد، هل تناسبه هذه الفتوى أو لا. Ini menarik sekali ya, karena beliau menyampaikan seperti kasus sebuah fatwa. Jadi fatwa sebuah lembaga, apakah itu ada di lembaga luar negeri, katakanlah di Saudi atau di India atau di Amerika, di mana saja, itu belum tentu relevan ketika itu diterapkan di Indonesia. Memang terkadang ada sebuah problem yang mirip ya, terjadi di sana, terjadi di kita juga terjadi, tapi itu kemudian sama
Nah, tentu kemudian produk fatwa pun yang dihasilkan dari kajian itu pun belum tentu bisa diterapkan di kita. Dan ini saya kira menarik karena sebagian kita kan ada yang asal dari sana langsung diambil seperti itu. Itu tambahan dari saya yang terakhir tadi. Iya. Tafadhol. لنعرف أيضا أن البحث في القضايا المعاصرة هو عبادة لله سبحانه وتعالى. البحث عموما عبادة لله سبحانه وتعالى. وفي القضايا المعاصرة أهميتها أنها ستكون أنفع للناس، تحل مشاكل الناس الواقعة في السلف الأمور. هناك مشاكل فقهية في العبادات، هناك مشاكل في الاقتصاد، هناك مشاكل في التربية، هناك مشاكل في فهم السنة القرآن والسنة. هناك مشاكل كثيرة يحتاج الباحثون إلى بحثها حتى يكونوا أنفع للناس. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول خير الناس أنفعهم للناس كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Jadi intinya kita mengkaji, mempelajari, meneliti terkait masalah problematika kontemporer itu, qadaya mu'asharah itu adalah ibadah. Jadi semuanya kembali ibadah lillahi ta'ala. Dan di sana juga jelas sekali nanti akan memberikan manfaat kepada manusia semuanya, kepada masyarakat. Maka kemudian di akhir tadi beliau kemudian memberikan catatan bahwa Rasulullah SAW juga mengajarkan kepada kita dengan hadis tadi yang disampaikan, khairun nas anfa'uhum linnas. Seperti itu. Nah, هناك مشاريع علمية كتبت فعلا اجتمع عليها مجموعة من الجامعات. هناك مشروع دون، يعني الآن مثلا في الأزهر ملتقى يسمى ملتقى القضايا المعاصرة أو ملتقى الأزهر للقضايا المعاصرة، يبحثون بعض القضايا كل فترة عن فترات، فهذا يمكن الاستفادة به وبما كتب فيه. Nah, beberapa jamiah itu, beberapa universitas itu terkadang mengadakan sebuah konferensi ya, kalau kita mungkin ya, beliau menyebutnya multaqa atau kita menyebutnya konferensi, itu yang di sana kemudian mereka membahas problematika umat Islam kontemporer. Seperti tadi beliau mencontohkan di Azhar itu mereka juga punya konferensi Jamiatul Azhar seperti itu. وهناك أيضا برنامج مهم جدا خرج منه 9 مجلدات اسمه الموسوعة الميسرة في فقه القضايا المعاصرة. هذا يخص القضايا الفقهية أكثر من غيره. اجتمع فيه مجموعة أو نحو 3 جامعات أو 4 جامعات في السعودية، منها جامعة القصيم وجامعة الإمام محمد بن سعود وجامعة الملك خالد، في مركز تحت مركز يسمى مركز التميز البحثي، جمعوا فيه 9 مجلدات كبيرة وتخص مجموعة من القضايا. Baik, nah kalau dicontohkan seperti universitas di Saudi Arabia itu ada tiga perguruan tinggi yang mereka itu mengadakan konferensi atau multaqa ini. Contohnya adalah Jamiah Qasim, summa Jamiah Muhammad bin Saud wa Jamiah Imam Al-Khalid. Jadi ada 3 perguruan tinggi itu, mereka membahas sebuah multaqa, pertemuan atau konferensi, kemudian mengkaji tentang qadaya mu'asharah dan menghasilkan produk ensiklopedia ini mausu'ah muyassarah fi fiqhil qadaya mu'asharah itu sampai 9 jilid, tis'i mujalladat. Nah, منها ما كان في فقه الأطعمة واللباس والزينة والآداب. Ada yang terkait masalah makanan, masalah perhiasan, masalah adab dan lain sebagainya. أحيانا بعضها أيضا كان في الأقليات أو فقه الأقليات الإسلامية، يعني أحكام التي تخص المسلمين الذين لا يكونون في بلاد الإسلامية، هم قلة في بلد. هل لهم أحكام خاصة؟ نعم، هناك قضايا خاصة بهم تحتاج إلى اجتهاد علمي. Kemudian ada juga fikih aqaliyat. Fikih aqaliyat itu maksud beliau tadi disampaikan adalah terkait dengan kaum minoritas. Jadi ternyata ada pemahaman-pemahaman fikih yang berbeda dengan umat Islam yang mayoritas ya. Mungkin seperti di sebuah negara yang dia bukan negara mayoritas Islam, ada umat Islamnya tapi cuma kecil. Nah, itu memiliki kajian fikih yang berbeda dengan kita. وهناك أيضا مجلدان في القضايا التي تتعلق بالجنايات والعلاقات الدولية. Ada juga yang terkait dengan masalah jinayat dan alaqat dauliyah. Jinayat itu biasanya terkait dengan masalah
kriminal, masalah pidana, masalah perdata, masalah hukum kalau di kita ya. Kemudian masalah alaqah ad-dauliyah itu hubungan luar negeri lah di kita. وهناك ما يكون له قضايا تتعلق بالطب وبالعبادات وبالأسرة. Ada juga qadaya itu ya problematika terkait dengan masalah tib, masalah kedokteran, masalah usrah, masalah keluarga dan apa tadi satu ya. Jadi masalah kedokteran, masalah keluarga dan satu tadi saya lupa. وأخيرا المعاملات المالية الكثيرة هذه لها أيضا مجلدا. Nah, ada juga satu jilid itu hanya membahas masalah muamalat maliyah. Jadi masalah perbankan, masalah ekonomi, masalah transaksi dan lain sebagainya itu dibahas dalam satu jilid. فبخصوص الأقسام التي هنا ما هي القضايا التي يحتاجها الأقسام هنا؟ قلنا أنه لا بد أن يكون خادما لهذا البلد أكثر من غيره. تبدأ بنفسك، ابدأ بنفسك. فنبدأ بالمشكلات التي في هذا البلد. وأي حياة فيها مشكلات فلا بد وأن نحاول حل المشكلات التي في بلادنا هنا قبل أن ننظر إلى مشاكل الآخرين. فيحتاج المرء إلى النظر الجيد حتى يبدأ بالأهم فالمهم. Nah intinya jadi problematika tadi kan banyak sekali ya, problematika kontemporer tadi, dan kita hendaknya itu mulai dari diri kita di Indonesia ini, problem yang paling besar itu yang apa. Nah, kemudian kita kajilah yang di situ untuk kebaikan bangsa kita, karena nanti bisa jadi ya problematika antara yang dimiliki Indonesia dan negara lain itu akan berbeda seperti itu. هناك قضايا عامة موجودة في كل البلدان، فهذه سنحتاج إليها كثيرا سواء هنا أو هناك، نستفيد من الآخرين، مثل قضايا الإلحاد مثلا. هذه في كل البلدان هناك الإلحاد ينتشر والإباحية تنتشر في كل البلدان تقريبا. كيف تحل هذه المشكلة في بلادنا؟ Ada namanya al-qadaya al-amah, jadi problematika yang dia tidak hanya terjadi di negara kita, tapi dia umum terjadi di semua negara-negara yang lain ya, Indonesia maupun di luar Indonesia. Beliau mencontohkan seperti masalah atau problem masalah al-ilhad, atau mungkin kita ateis ya, orang penolakan terhadap Tuhan, atau mungkin dalam bahasa lain itu agnostik ya. Jadi agnostik ya cuek terhadap Tuhan dan lain sebagainya. Nah ini termasuk qadaya amah, qadaya yang umum, tidak hanya terjadi di Indonesia tapi juga terjadi di berbagai macam negara yang lainnya. Maka kita penting untuk nastafil istifadah dari negara-negara lainnya, apa yang sudah mereka kaji itu kemudian bisa ambil. وهذه الأبحاث التي تدخل تحت موضوع مثل الإلحاد للأسف من لا يدرك Satunya itulah penampakan orang itu dia punya karakter-karakter ateis atau agnostik. العلوم الشرعية كان عندهم مظاهر الإلحاد.
بل أقول غير المتخصصين لأنهم مختلطون بغير الاهتمامات الشرعية فعندهم بعض المشكلات وهذا في كل البلدان تجده نسأل الله العافية. Nah, beliau ini tidak hanya mengajar ajar mata kuliah terkait dengan agama Islam saja, tapi juga beliau ini maksud saya mahasiswa jurusan agama Islam, tapi juga beliau mengajar mahasiswa dari jurusan yang lain ya, jurusan kedokteran, jurusan ekonomi dan lain sebagainya. Dan dari situlah kemudian beliau melihat banyak menemukan fenomena di mana mahasiswa itu ya secara akidahnya, secara imannya itu tampaknya memang lemah, apalagi mereka juga mendapatkan bacaan-bacaan lain ya di luar referensi agama kita, sehingga ini penting untuk kita untuk bisa merespon hal-hal tersebut. موضوع الإلحاد المفروض يشغلنا جميعا لأنه منتشر بقوة في هذه الأيام. هناك أسباب موجودة في الإعلام والإنترنت عموما فيه أسباب كثيرة ويسهل على كثير من الناس أن يطلع على هذه الشبهات الكثيرة. لابد أن نعرف ما هي أسباب الإلحاد، ما هي مظاهره، كيف نواجهه. Masalah ilhad atau ateis atau saya katakan tadi agnostis itu ya, itu tidak hanya menyerang orang yang sudah dewasa, tapi juga orang-orang yang anak-anak yang masih kecil di kalangan kita. Hal ini karena anak-anak kecil itu kan mereka sudah bisa mengakses internet, sudah bisa mengakses smartphone ya kalau di kita ya. Nah itulah yang kemudian dari informasi-informasi semacam itulah pandangan-pandangan ilhad atau ateis tadi atau agnostik tadi bisa masuk dalam diri mereka. Alhamdulillah هناك جهود كثيرة موجودة مشكورة الله تعالى في مصر وفي السعودية وفي الأردن وفي الكويت وفي البحرين أيضا هناك جهود مراكز لمواجهة الإلحاد. هناك كتب كثيرة الحمد لله ودورات موجودة كثيرة لمواجهة الإلحاد. فيلزم علينا لأن هذه مشتركة، يلزم علينا أن نستفيد بهذه الجهود، ليس فقط أن نأخذ الكتب بل تدريب الدكاترة والمعلمين والمحاضرين على كيفية معالجة هذا في نفوس الطلاب ونفوس الباحثين بطريقة علمية نرجو بها أن ينتقلوا من الريبة والشك إلى اليقين في الله سبحانه وتعالى. Nah, alhamdulillah beliau bersyukur jadi sudah ada juhud yang besar, ada usaha upaya-upaya yang besar di kalangan umat Islam, terutama tadi beliau menyebutkan ada di Mesir, di Saudi, di Jordan, di Kuwait dan lain sebagainya. Sudah ada upaya untuk mengatasi masalah agnostik ini tadi, jadi masalah ilhad tadi yang menyebar di masyarakat Islam. Dan sudah banyak kajiannya dan menurunkan banyak produk-produk kajian yang saya kira kita bisa mengambil istifadah dari hal tersebut. بعض الأساتذة قد يكون ليس متخصصا في هذا الموضوع أو في العقائد، فأول ما يسمع كلمة فيها مشكلة في العقيدة ممكن يقول أعوذ بالله هذا كفر، فيمنع الطالب أن يتكلم بالمشكلة التي عنده. المفروض المعلم يأخذه ويحاول أن يفهمه أولا ويجيبه بالكلام المناسب، يكون عنده فقه في الدعوة، لا يصده ويقول هذا كفر بالله وهذا أنت كذا وأنت كذا، بل يأخذه هذا مريض عنده مشكلة يحتاج إلى أن يأخذ بيده إلى الهدى وليس أن يصده ويمنعه من الكلام. فهذه المشكلة لابد أن يسعى القائمون على حلها حتى يجد الشباب حلا. إذا لم يجد الشباب حلا عندكم فأين يبحثون؟ الإنترنت موجود وفيه بلايا كثيرة، فيه مصائب كبيرة، فلا بد أن يتسلح أهل العلم بقوة العلم والإيمان حتى ينتج عن ذلك يقين عنده أولا عند العالم وعند كذلك عند الباحثين وعند الطلاب. Nah, untuk merespon fenomena ilhad atau agnostik yang terjadi di masyarakat tadi, kita jangan kemudian mudah melakukan takfir ya.
mengatakan bahwa kamu itu sudah kafir dan lain sebagainya, tetapi kita juga harus memahami fikih dakwah. Jadi sesungguhnya apa yang terjadi dalam diri mereka itu dalam keadaan sakit, dalam tanda kutip ya, bukan sakit fisiknya tetapi sakit mental atau akidahnya atau imannya, yang kemudian butuh seorang katakanlah ulama atau ahli agama itu yang paham juga cara menyembuhkannya, bukan kemudian dengan cara yang keras gitu. Karena kalau solusinya bukan dari para cendekiawan atau ahli ilmu ini, lalu dari mana gitu? Apakah mereka akan mencari di internet? Padahal di internet itu justru banyak hal-hal yang lain yang mungkin malah justru akan memperparah penyakit ini. من القضايا المهمة أيضا، طبعا لو بقينا في موضوع الإلحاد هذا موضوع كبير، ولكن نحن نركز فقط على بعض العناوين. من القضايا المهمة جدا أيضا مهمة أو قضية الإدمان بأنواعه. الإدمان بأنواعه. أول ما يطرأ على الذهن الإدمان يعني مخدرات، والإدمان له أنواع أخرى ليس إدمان المخدرات فقط. Dan termasuk masalah problematika yang cukup penting selain ilhad tadi itulah al-idmam. Saya tidak tahu maksud beliau, nanti beliau akan menjelaskan lebih jelas, tapi tadi beliau menyebutkan salah satu contohnya itu narkotika. Nah ini mungkin terkait dengan obat-obatan terlarang, nanti kita lihat bagaimana beliau akan menjelaskan. هناك إدمان ذكره العلماء في الشرق والغرب، أصبحت مراكز البحثية يذكرون هذا الإدمان وهو إدمان الإنترنت. إدمان الإنترنت. Ya, ini yang pertama saya mungkin mulai paham. Beliau menyebut salah satu idmam itu namanya kecanduan, adalah kecanduan internet. Ini yang terjadi baik di barat maupun di timur. وأيضا هناك إدمان آخر وخطره عظيم جدا وهو إدمان الإباحية، وهذا خطره تكلم فيه كثير من الشرق والغرب، يعني حتى غير المسلمين يتكلمون عن خطر إدمان مشاهدة الإباحية على العقول وعلى النفوس، على المجتمع، على الأسرة، على الدراسة، على العلم، على العمل. هناك هذا الإدمان له خطر كبير جدا، وحله بإذن الله إذا يسر الله تعالى هي أسبابه، لكن لابد من بيان هذا الأمر بانتشاره كثيرا جدا في كل البلدان. خطر إدمان الإباحية. Kemudian beliau juga menyebutkan ada namanya idmam al-ibahiyah. Saya belum paham secara jelas tadi, tapi beliau menyebutkan bahwa idmam al-ibahiyah ini dia sangat berbahaya karena mempengaruhi akal orang yang terkena kecanduan ini, dan ini perlu dicarikan solusi-solusinya. Kira-kira seperti itu. Al-ibahiyah alam. الإنترنت Nah, بالنظر إلى المواقع العالية. العالية. Pornografi. Pornografi. Ya. Idmam al-ibahiyah, kecanduan pornografi. Nah, tidak paham nih ibahiyah. Nah, insyaallah. حتى الأطفال والشيوخ، متزوج وغير متزوج، رجال ونساء، كل حتى الشيوخ من يقع في هذا ممكن بالخطأ، ممكن، لكن هذا مصيبة كبيرة يؤثر في نفسية وفي الدماغ وفي يؤثر في أمور كثيرة إلى برامج العلاج. والحمد لله هناك برامج رائعة جدا للعلاج موجودة الحمد لله، وهناك أناس عافاهم الله عز وجل، ولعل فيما يأتي إن شاء الله تعالى نبين بعض هذه البرامج ونعين بالله عز وجل على هذه الأمور. هذا موضوع غاية الأهمية، هذا الغزو الذي غزا كل العالم، مسألة غير الإلحاد هناك الإباحية، كلاهما، وهذا هو أبواب الشيطان تتلخص في شيئين، في الشبهة والشهوة. الشبهة تؤدي إلى الإلحاد، والشهوة تؤدي إلى الوقوع في الشهوات المحرمة.
Iya, saya kira semuanya sudah tahu ya dari Imam Ibahiyah itu tadi masalah pornografi itu sangat bahaya sekali, mempengaruhi itu berdampak tidak hanya pada anak kecil saja, tidak hanya pada pemuda, bahkan beliau katakan juga pada suyu ya, orang-orang yang sudah tua, baik secara sengaja maupun tidak sengaja. Dan ini memang problem kita ya ketika ada internet itu. Nah, sehingga itu banyak tersebar di kalangan kita. Tapi alhamdulillah tadi beliau sudah menyebutkan ada usaha untuk menjadi solusi terhadap kecanduan ini. Sebuah saya tidak tahu tadi barnamaj itu apakah itu al-barnamaj al-ra'i yani fil موجود في تطبيق، موجود في برامج محاضرات موجودة في تطبيق اسمه واعي تطبيق ini sudah ada ilasnya ya. نعم هذا علاج ومحاضرات أن العلاج بالإيمان، العلاج علاج إيمان وليس علاج حبوب. Nah, jadi ini beliau menyampaikan ada semacam program, baik itu dengan muhadharah itu sebuah pertemuan atau dengan cara yang lain, intinya itu mengobati orang-orang yang kecanduan terkena pornografi itu. Nah, tapi beliau belum jelaskan secara terperinci bagaimana step-stepnya supaya bisa meninggalkan kecanduan terkait dengan hal itu.